connexions spirituelles sont d'abord spirituelles. You know, spiritual connections are first Avant de spiritually. chercher un homme de Dieu physiquement, trouve-le d'abord spirituel. Before looking, Pendant que maman chantait, un ange m'a fait descendre quelque chose. J'ai vu Jennifer Louisa. when my wife was singing, I saw an angel bringing something down, and it wrote Jennifer Louisa. Et le signe, elle est un peu mince comme ça. The sign is she's a bit, Et sur ses deux mains, and on both of her il y a des hands, tatouages ici. I see tattoos. Tatouages. I see tattoos on both hands. Jennifer, viens ici, on va parler. Sister Jennifer, can you please Can come I forward? prophesy? Look for him spiritually first, Comme elle. Charisme? as her charisma. C'est elle? Oui, c'est elle. Elle me cherchait spirituellement. She was looking. Je serai là pour vous. I will be there for you. Vous savez, les connexions spirituelles sont d'abord spirituelles. You know, spiritual connections are first Avant de spiritually. chercher un homme de Dieu physiquement, trouve-le d'abord spirituel. Before looking for a man of God physically, look for him spiritually first, Comme elle. Charisme? as her charisma. C'est elle? Oui, c'est elle. Elle me cherchait spirituellement. She was looking for me C'est ça, non? spiritually. Is that true? On dit ça, charisme, charisme. Charisma. Oui, Charisma? Charisma. Elle me cherchait. She was looking for me. Puisqu'elle me cherchait spirituellement, elle m'a trouvé physiquement. And because she looked for me spiritually, she has found me physically. Neida, comme Neida. Nada. C'est ça? Yeah, is that your name? I'm coming. J'arrive. Tell your neighbor, welcome to the prophetic and power explosion. Dis à ton voisin, bienvenue au prophetic explosion. Alléluia. Amen. Je vous aime de tout mon cœur I love you with all my heart, et je suis là. and I'm here. Moi, ne me prenez pas comme les orateurs là que vous. Don't take Je me suis as là. other speakers. I am here. Je suis un père et je viens comme un père. I am a father, and I'm coming as a father. Je viens pas comme une star. I'm not coming as a star. J'ai des lieux où je fais le prophète Joël. I have places where I behave like Prophet Joel. Ici, je viens comme un père et un prophète et un apôtre. Here I'm coming as a father, as a prophet, and as an Quand on ira apostle. au stade, je ferai le prophète And Joël. we will go to the stadium, then I will be Prophet Mais là, je Joel. viens impacter et je viens bâtir quelque chose. But here I've come to impact and to build. Tu as une merveilleuse équipe autour de toi. You have a wonderful team Est-ce around qu'on peut you. tous les acclamer? Ils sont très Can we nombreux clap ici. for the team? They are with a lot Les here. pasteurs de Rotterdam, The pastors d'ici from et Rotterdam, d'ailleurs. from here, from other Vous places. êtes vraiment des révolutionnaires. You are people that brings a J'ai vu l'apôtre revolution. Romano que j'aime I énormément, saw ça fait des années. Prophet Romano Et son that I saw and épouse, his wife. on peut les acclamer. Can we clap for them? Content de te voir. I'm Je vois happy aussi to l'apôtre see you. Guigui Pondele qui est I also parmi see nous. Merci Apostle Gigi beaucoup. Pondele. Thank you for being Et tous here. ceux qui m'ont accompagné. And everybody that came with me. Amen. So, tonight I'm going to teach on Alors, the prophetic. ce soir, je vais enseigner sur le prophétique. I'm going to teach about visions. Je vais enseigner sur les visions. And you will see visions. Et vous allez aussi voir les visions. Are you ready for that? Êtes-vous prêts pour cela? Are you ready? Êtes-vous prêts? Est-ce que vous êtes prêts pour les visions? Ça Are va? you ready to see On vous visions? appelle comment? Ursula. Ursula? Oui. Mongolia? Mongolia? Oui. First I for you. Just wait. How do I know that it's Mongolia? Aujourd'hui, j'introduis. Today I'm introducing. Demain, on va Tomorrow, fuir la salle ici. people will flee from here. Quand on était ici, j'ai vu dans mon esprit un nom. J'ai vu Jennifer. When I was here, I saw in my spirit the name Jennifer. Elle est là. Is she here? Alors, avant qu'elle avance, Before she comes forward, si qu'elle balance juste la main. can she just wave her hand? Ok. Elle travaille avec toi ici. Does she work with Bon, you moi, here? sans mes lunettes, déjà, je ne vois pas. Without my glasses, I cannot see. Elle travaille ici Oui, elle travaille depuis des ici. années. For years, yes. C'est une perle que tu as. She's a pearl that you have. Pendant que maman chantait, un ange m'a fait descendre quelque chose. J'ai vu Jennifer Louisa. When my wife was singing, I saw an angel bringing something down, and it wrote Jennifer Louisa. Et le signe,
Elle est un peu mince comme ça. The sign is she's a bit skinny. Elle n'est pas noire. She's not Elle dark. n'est pas claire. She's not light. Elle est un peu... She's in between. Elle a une belle peau. And she has a nice skin. Je vais avancer. Can I go forward? Et sur ses deux mains, And on both of her il y a des hands, tatouages ici. I see tattoos. Tatouages. I see tattoos on both hands. Jennifer, viens ici, on va parler. Sister Jennifer, can you please Can come I forward? prophesy? Hein? Oui, elle n'aime pas que les gens voient. She doesn't like people to see her tattoos. Surtout à la main gauche ici et puis à la... C'est dans les deux mains? Is it on both hands? Yeah. Yes, sir. Okay, so... Can I start with you? Est-ce que je peux commencer? Ça, c'est juste un bonsoir. This is just a good evening. Je vais aller chez Charisma. And then I will go to Charisma. Je vais aller chez Melik. Then I will go to Malik. Hein? On peut avancer? Can we continue? Est-ce qu'on peut avancer? Can we continue? Yes, sir. On peut avancer? Can we continue? Ok. Je suis en train de voir clairement ce que je vois dans mon esprit. Now I'm entering into the vision. Voici ce que je vois de la part du Seigneur. This is what I see on behalf of the Lord. Je suis actuellement dans une vision I'm right now in a vision où je me retrouve dans le pays où j'ai rencontré mon épouse. where I find myself in the country where I met my wife. Exactement où j'ai rencontré l'apôtre Chamil pour la première fois. And also where I saw Apostle Shamil for the first Je me time. retrouve exactement au Ghana. I'm exactly in Ghana. Et je me retrouve à Accra. And I'm in Accra. Pourquoi je parle de Ghana? And why am I speaking of Parce que c'est Ghana? le pays attaché à ton père. Because it's the country that's attached to your father. Am I right? Yes, sir. L'ange m'emmène au Ghana à Accra. And the angels bringing me to Accra in Ghana. Je suis actuellement à Accra. I'm right now in Accra. Pourquoi suis-je à Accra? And why am I there? Je suis là parce que je me retrouve dans une grande réunion diplomatique où je vois les chefs d'État et les chefs de gouvernement africains de l'Union européenne et de plusieurs nations dans le monde. I'm in a diplomatic meeting with states of Africa and of the European Union. Et parmi les gens qui siègent, And among the people that are seated je there, te vois là. I see you there. Je te vois assise. I see you seated. Et le drapeau du Ghana est devant toi. And I see the flag of Ghana Le before chef you. de l'État du Ghana n'a pas pu être là. And the head of Ghana could not Mais be toi, tu as there. été mandaté comme diplomate. But you were mandated as a diplomat. Et je te vois dans une réunion des gens de l'Union africaine, les gens du Ghana, les gens de la région. Et je vois les gens de l'Union européenne. And I see people of the African Union and of the European Union. Et je pose à l'ange de Dieu la question. And I'm asking the angel of the Pourquoi Lord, je la vois là? why do I see her On m'a dit there? parce que l'année He prochaine, said because next en year, 2025, in une 2025, brèche va s'ouvrir pour toi. a door will Et be tu vas open for you. t'asseoir à l'Union européenne ici. And you will be seated in the European Union here. Elle a une onction sacerdotale et une onction royale. She has a priesthood anointing and a royal Il anointing. y a la couronne gouvernementale sur elle. There is a governmental crown upon her Elle head. va représenter le Ghana dans le monde entier. And she will represent Ghana in the whole Et les world. filles et les fils du Ghana seront fiers d'avoir une compatriote comme toi qui a élevé le drapeau de ce pays sur le plan international. And the people of Ghana will be proud of you that you raised the flag of Ghana in the world. Quelle étoile je vois ici. What a star am I seeing? À cause de ça, And because of ainsi that, parle l'Éternel, this says the tu ne Lord, rateras pas le domaine du mariage. you will not miss in the domain of marriage. Je vois dans tes doigts, il y a une bague qui n'est pas là. Je vois une bague comme avec deux croix comme ça. Une croix ici et une croix là-bas. I see a missing ring Tu as with une like bague two comme ça? crosses. Do you have such a ring with a cross? But you're not wearing it right now. C'est comme ici et puis c'est comme entremêlé comme ça. It's like two crosses. Tu as laissé ça où? Where is it? It's at home. Au home. C'est à la maison. Ok. Let's go home. Allons à la maison. Can we go home? Est-ce qu'on peut aller à la maison? I'm home now in the spiritual realm. Maintenant, je suis à la maison dans l'esprit. And when I'm in your house, Et quand je suis dans votre I maison, don't say where you are staying. I say exactly about your family. je vois la maison de ta famille. When you say Papa, when you say coffee, right? And I see coffee. Je vois That's the Kofi. name of your father. Ça, c'est le nom de votre père. You know Kofi Danso? This is Kofi Manso. Kofi Manso. Can I prophesy? Est-ce que je peux prophétiser?
husband of Mama Dora. Lucia, comme ça. Hein? That's your mom. C'est votre mère. Okay. So I'm home now. Alors je suis maintenant à la maison. Because you say home, I'm now home. Maintenant je suis à la maison. Et pendant que je suis à la maison maintenant, And while I'm in the house, je suis en train de voir dans mon la sobraki la mazovaleka. Je suis en train de voir dans mon esprit I'm seeing in my spirit papa et maman. Father and Et on me mother. parle dans mon esprit And they're speaking to me in my spirit qu'on est en train de vouloir prendre ton père. that they want to take your father, Mais on ne pourra pas l'avoir. but they cannot have him. Parce que papa doit assister au bonheur de ton mariage et de ton foyer. Because your father needs to be at your wedding and he needs to see the goodness of your house. Mais quand j'avance dans la vision, But while I go into the vision, je vois dans mon esprit deux enfants. I see in my spirit two children. Je ne sais pas pourquoi, c'est les enfants de qui. I don't know why and I don't know whose children they are. Je vois un enfant qui s'appelle Anthony. I see a child named Anthony. C'est qui? Who is it? It's my son. Et je vois deuxième comme Chanienne. I see a second like Cheyenne. It's my youngest daughter. C'est qui? C'est la cadette. Youngest daughter. Ta petite sœur. Non, sa cadette, la La dernière. cadette. Tu as deux enfants? How many children do you have? There's something missing here. Il y a quelque chose qui Qui est manque. ton enfant d'entre les deux? Who is your child among those two? Both are your kids. Yes. Les deux. Oui, tous les deux. Yes. Ce sont des enfants que tu as donné la vie. We are children that you gave birth to. Yes. Les deux. Où sont-ils? Where are they? With my brother. With No? your brother. Yes. Your brother. Your brother. Au lieu de voir le frère, je vois la sœur. And instead of seeing the brother, I see the sister. Ophelia, comme Ophélie. Ophelia. Elle est où? She's there. Elle est où? Where is she? Elle est là. She's there. La question que je pose. And the question Est-ce que I'm son mari est asking dans ce culte? is her husband here? Attendez, attendez. Wait. Je vois son mari I'm seeing her avec husband. des locks sur la tête. He has dreadlocks on his head. Ça, c'est une vision que j'ai. Je ne sais pas ce que ça veut dire. That's a vision Il est that un I'm peu seeing. fort comme ça. He's a bit big. Hein? Yes. Joligno. Il est là? Is he here? Viens. Please come forward. Tu veux avoir des locks ou bien tu veux des locks? Il avait des locks. He had the dreadlocks. Voilà. L'enfant, là, je ne parle pas de Chanienne et de Anthony. Je te parle de leur enfant qui s'appelle Anania. I'm not speaking of Cheyenne and Anthony. I'm speaking of their child Anaya. Comme Anania. C'est votre enfant? Is that your child? Yes. Turn back. Go on your knees. Agenouillez-vous. Look at your father. Regardez votre We are père. breaking something. Nous allons briser quelque chose. Le monde spirituel ne voulait pas qu'ils arrivent à fêter leurs 4 ans de mariage. The spiritual did not want them to celebrate their 4th wedding anniversary. Vous êtes mariés depuis combien de temps? How long have you been married? Hein? Almost 4 years. Ils sont 3 ans et quelques mois. They've been married for 3 years and a couple of months. Étends juste ta main droite. Just lift up your right hand. Please, just lift up your right hand. Yes. Dieu a dit à Moïse, il a dit, étends ta main. God said to Moses, stretch out your Alors que hand. tu as le Père, tu étends ta main. And as you, the Father, are stretching out your Vous allez hand, traverser la barrière de 4 ans, de 40 ans. Il n'y aura ni divorce, ni séparation there au nom de will not Jésus-Christ. be any divorce in the name of Jesus. You will bypass the barrier of 4 years or 40 years. Vous allez fêter You will celebrate vos 4 ans de mariage, your 4 years of vos marriage, 10 ans de your mariage, 10 years of vos marriage, 20 ans de your mariage, 20 years of vos marriage, 40 ans de your mariage. 40 years of Je marriage. prophétise sur quelqu'un I ce soir. prophesy to somebody Toutes tonight. les dates sataniques qu'on a imposées sur toi, Every satanic day that was placed upon je you, les crains et les déclare. I decree Tu and I iras declare au-delà des barrières au nom de Jésus. you are going past